Tere õhtust, head vaatajad! Eesti Televisioon kutsub teid vaatama traditsioonilist suurt poliitikadebatti. Kuna jaanuar oli poliitiliselt väga tuline, siis osa sellest särtsust kandub kindlasti ka siia stuudiosse. Õpetajate streik sai läbi, reformid ja raha otsimine seisab veel ees. Kuidas siis viia kokku poliitikute ambitsioonikad plaanid ja eelarve kesised võimalused? Esimene stuudio alustab. Aasta teine suur poliitikadebatt ja tõepoolest meil on millest rääkida. Tere tulemast saatesse Anneli Akkermann Reformierakonnast. Tervist. Riina Sikkut, Sotsiaaldemokraatlik erakond. Tere õhtust. Ning Marek Reinaas, Eesti 200. Tere õhtust. Ja opositsiooni poolt Isamaast Urmas Reinsalu. Tere õhtust. Ekrest Martin Helme. Õhtust. Ja Keskerakonnast Andrei Korobeinik. Tervist. No nii, ja hakkame otsast minema, sest teemasid on tõepoolest mitme saate jagu. No, Riina Sikkut, kui teiega alustada, sotside 200 leidsid siis õpetajatele raha, peaminister panustas jah-sõnaga. Kas valitsus elab oma viimaseid hingetõmbeid? Ei, koalitsiooni tervis tegelikult on hea. Et tõepoolest seda võib olla kummaline tajud, et see lõhe pealkirjade ja tegeliku elu vahel nii suur on. Aga vaatamata sellele, et koalitsioonis on maailmavaatelised erinevused, need on olnud seal algusest peale. Ja mõnel teemal on lihtsam kompromissi teha, teisel teemal keerulisem. Aga koalitsiooni tervise pärast ei pea praegu muretsema. Marek Reinaas, te ütlesite eile, et erasektor oleks lahendanud õpetajate streigi poole tunniga. No, kes see pidur seal valitsuses siis on? Valitsuse pidur on võib-olla just nimelt maailmavaade paha tihti, aga mina peaksin küll vastu pidi Eesti 200 nimel koalitsioonipartnereid kiitma ja ütlema suur tänu neile, sellepärast, et see initsiatiiv, mis Eesti 200-st tuli, et mõnes mõttes see probleem tulebki lahendada, on see siis poole tunniga, poole päevaga või natukene pikema ajaga ja leida õpetajatele vajaminev palgaraha, siis koalitsioonipartnerid vaatasid sellele plaanil otsa ja ütlesid hea plaan ja teeme ära. Niimoodi, et endalegi üllatuseks antud juhul riigisektor suutis ka seljad kokku panna ja lahenduse leida. Urmas Reinsalu, ühest küljest streik on läbi. Teisalt õpetajad oma soovitud ei saavutanud. Kas nende esindajad andsid liiga lihtsalt alla? Õpetajatel oli mure meie kooli tööpärast. Tegelikuses ma pean küll ütlema kõigile kolmele koalitsioonipartnerile, et selle kriisi esile kutsumine ja niisugune käitumisjoonis, mida te valisite, on täiesti käpardlik, antke andaks. See käsitlus praegu sellest, et Isamaa pakkus välja sügisel lahenduse, oma alternatiivse eelarvega. Kuidas oleks võimalik olnud väärikas kompromiss haridusrahvaga sõlmida, mis oleks taganud neile kindlustunde. Peaminister ütles, et ilma seda lugematagi see ei ole mõistlik. Ja nüüd ma pean küll tunnistama, et mul ei ole mitte mingitki veendumust nende läbirääkimiste kohta, mida kokku lepiti eile, et tegelikuses valitsus poliitilist tahet ilmutab seda ellu viia, sellepärast, et riigieelarvestrateegias, mis on nii-öelda sisuliselt muutunud töötamatuks või kõlbmatuks dokumendiks, on ikkagi järgmistel aastatele kirjutatud õpetajate palga tõusuks 0 eurot. See on reaalsus, mille pinnalt praegu lähtume. Anneli Akkermann, Eesti poliitika ajalukku sellesse peatükki kirjutatakse nüüd ikkagi see, et sotsid ja Eesti 200 tõssid õpetajate palka ja Reformierakond oli selle vastu. Päris mage lugu ju. Ma arvan, et valitsus tõstis õpetajate palka ja Urmas Reinsalule ütleks vastuseks veel, et aastaeelarve on aastaeelarve ja aastaeelarves ei olegi järgmiste aastate palgatõuse. Ja peaministri büroo nõunikud küll otsisid Isama eelarvet ja ütles, nad ei suuda seda kusagilt leida. Ma oskasin neid juhatada, et need on selle riigi eelarve sabas 11 lehekülge, ütleme, mitte lõpuni korrektseid muudatusettepanekuid, et te liiga suureliselt ütlesite nende 11 lehekülje kohta. Alternatiivne eelarve, päris eelarve on peaaegu 1000 lehekülge koos kõigi lisadega. See oli põhimõtteline alternatiiv dokument teie valitsuse poliitikale, eriti mis puudutab maksutõuse, eriti mis puudutab tegelikult seda, meie majandusest. Aitäh, me oleme veel avaringi juures praegu. Seda võib vaadata igaüks, kes tahab, kas selle 11 lehekülje kohta võib öelda üldse eelarve või on see lihtsalt bluff.
selge pilt, aitäh, sissejuhatuseks. Martin Helme, kui teie oleksite peaminister ja kaks koalitsioonipartnerit, no ikkagi sisuliselt tekitaks teile mässu pardal, siis kumma te esimesena üle parda viskaksite? Mina küll ei arva, et seal mingi mäss pardal oli. Mina ütleksin, et see oli teater, mida meile etendati. Ja see kehvalaadne teater Eesti inimeste arvelt, et meil ju sai see selgeks, kui me alustasime juttu umbusaldusavaldamisest. Et umbusaldusavaldamise mõte oli väga selge, et sundida valitsust ennast kokku võtma, kas nad siis reformierakond annab järgi või sotsid ja Eesti 200 jätavad jutuajamise sinna paika, hakkavad tegudega katet andma. Tuli välja, näe, neil oli iga ministerium kraapis natuke raha kokku, leiti 5,5 miljonit. Noh, ma ju paneks siia kõrval numbrid, et külm lao käki peale läks meil 6, peaaegu 7 miljonit, eks ole. Haridusministeeriumi testi hanke peale maksti üle turu hinna 5 miljonit. Vaksiine hävitatakse meil igal aastal 15-20 miljonist. Et see summa on ju naeruväärne. Riigieelarve mahu mõttes on see summa naeruväärne. Haridusministeeriumi eelarve on üle 600 miljoni. Et see on ju, noh, see saja raha, see on põhimõtteline küsimus oli ja jõllitamisvõitlus oli valitsuse sees ja endale punktide võtmine siis just kui kes oli kõvem õpetajate eest seis. Ja noh, lõppkokkuvõttes kukkus niimoodi välja, et nädal kaks nädalat õpetajad streikisid, kaotasid oma palgast 400 eurot ja nüüd said asemele siis, kui maksud maha arvustada, siis 13 kopikatega. Ja nüüd peavad 2,5 aastat tööl käima, et see 400 eurot tagasi teenida. Et noh, see, et siin keegi tegi mingi suure asja või saavutas mingi suure asja, ainus suure asja oli see, et Eestis esimest korda prooviti päriselt streikida ja valitsusel survet avaldada. Nii et noh, ma ütleks, et kõik nad on läbi kukkunud. Andrei Korobeinik, streik on läbi, aga kõik on just kui endiselt rahulolematud. Kas see 17 eurot oli kõike seda väärt? Ja mul on hästi kummaline vaadata, et siin räägitakse sellest, et nüüd on palgatõus, kõik on korras, et need inimesed on otsinud mitu nädalat 10 miljonit õpetajate palgatõusuks. 10 miljonit. Ja nüüd täna on meil värske majandusprognoos. Statistika näitab, et majandus on kukkunud 3% ja siis järgmine aasta on ka miinusega. Need samad inimesed hakkavad otsima 100 miljonit. Nad ei suutnud 10 miljonit leida ja nüüd nad peavad otsima 400. Kas nad leevad seda? No mina võib-olla ei oleks nii naiivne. Sest et ainuke lubades, mis nad antsid, on see, et nad ei kehtesta pankade maksudele, pankade kasumitele maksu. See on ainuke lubades. Kõik ülejäänud asjad on maksutõusud. Ja ainuke, kes kõrvale jääb, on pangad. Ma arvan, et Eesti tootab raske aasta ja õpetajad ilmselt ei ole selle lahendusega rahul. Et sellist mingit kiidulaulu ma küll siin ei tõstaks üles. Aitäh! Riina Sikkut, see sama 5,5 miljonit, mis nüüd leiti õpetajate lisapalga tõusuks, otsingud just kolas algavad. Kui täpselt on siis teada see kärbete sisu, mis nendest kuuest ministeriumist vaja leida on? Tegemist tõesti on ministeriumite selliste, ma ei tea, majandamise tegevuskuludega, eks need read selguvad siis lähinädalatel, aga noh, sõltumata sellest, et vastas on poliitikud, kes kritiseerivad 10 miljoni või 5,5 miljoni leidmise raskust, siis tegelikult nad kõik teavad ju, küsimus ei ole summas, küsimus on tahtes. Küsimus oli selle kompromissi leidmises valitsuse sees ja see on pigem tehniline küsimus, kust raha tuleb. Ja seda, et lisaks õpetajate alampalga või selle miinimummäära tõstmisele. Oluline on differentseerimisfond, et me suudaks kõrgemat palka maksta staasikatele pedagoogidele, lisapanust väärtustada, õppekavade arendamist, olümpiaadidele osalemist, uurimistööde juhendamist ja lisaks kindlustada, et järelkasvu hulgas on ikkagi rohkem kvalifikatsiooniga õpetajaid, vähendada õpetajate koormust, et need on kõik tehnilised küsimused, aga äärmiselt keerukad küsimused, mida üle eestiliselt rakendada on vaja. Nii et selle kokkuleppe osa oli ka lahendada kõik need ülejäänud murekohad, mis on õpetajate jaoks. Ja, aga seda lahendust veel ei paista, Riina Sikkut, see on alas alguse järgus niimoodi. Ja, aga selle jaoks lubadus anti, aga see kõik võtab aega veel. Ja, aga haridusminister seda eest veab, laua äärde tullakse ja selle 5,5 miljoni leidmine oli eelduseks, et saaks hakata kõiki teisi asju arutama ja see tõttu oli selle leidmine. Mul on väga põhimõtteline küsimus, Martin Helme, kas teie saate aru, kuidas nüüd valitsuskoalitsioon ikkagi ilma tehisintellekti arendamata edasi saab minna? Jaa, no meemast on see niivõrd hea näide sellest, et noh, kui meil räägitakse, kuidas raha ei ole ja millekski raha ei ole, tegelikult me kõik teame, et kõikidel ministeriumitel on väga palju, mul oli kunagi juhtum, kus üks rahandusministriks oli üks kantsler, ütles, et ei no heal peremehel on puurida taga ikka teine puurid ka peidus. Et täpselt niimoodi seal ministeriumis on, et meile teatatakse siis nagu suure võiduna, et
võtsime siit 3 miljonit ja sealt miljonit, aga see ei toimu töötajate preemiate arvelt, et selle kallale me ei veel pidanud minema, et jah, jäeti ära mingisugused, et need on tegelikult, me kõik teame, ministeriumites on raiskamist väga palju, me kõik teame, et see on leitav, kui on tahet ja me kõik teame, kui meil on majanduslangus 3 miljonit, see eelarve, mis usaldushääletusega vastu võeti teie poolt eelmise aasta sügisel, see laekumine täis ei tule, et see auk on palju suurem järgmisel aastal kui see 400 või 350 miljonit või mis iganes te olete sinna kokku kirjutanud, see on palju, palju suurem. Et noh, see tsirkus, mis meile tehti siin 2 nädalat, see tegelikult on piinlik ja me kõik teame, mis on vastus siit tuleb. Ja siit on vastus see, et lõppkokkuvõttes otsustatakse, lihtsalt laename rohkem riigieelarvesse kulude katteks raha. Et, aga ma tahtsin selle differentseerimise fondid ja kõik asjade kohta, et see on ju ka pula, mis meile aetakse. Mitte midagi ei lepitud kokku. Praegu pandi ju lihtsalt plaaster pandi lõhki selle luumurule peale ja selleks, et öeldi, et valuvaigisti on see, et me lubame hakata otsima lahendusi haridussüsteemis olevale kriisile, mis on kobrutanud meil juba mitu aastat, noh, millalgi tulevik. See on see, mida te tegite. Yeah. Marek Reinas, teie erakonna haridusminister Kristina Kallas ütles, et raha võetakse tegevuste arvelt, mida edasi lükata või siis ära jätta. No siit just kui tuleb välja, et need tegevusi juba pole üldse vaja. Ma arvan, et see, mida Eesti 200 haridusminister praegusel hetkel teeb, on võibolla tõepoolest selline väikene õppetund kõigile, kuidas näeb välja null eelarve, mis on samuti üks selliseid praeguse valitsuse väga olulisi reforme, mida tehakse just nimelt selle eesmärk on lõpetada ära need tegevused, mida võibolla ei ole tarvis. Ja sealt leida kokkuhoidu. Pööran tähelepanu, et tõepoolest siis haridusministeerium mitte ei leidnud seda raha, vaid vaatas üle oma tegevused ja sel aastal ei toimu siis AI hariduses nii-öelda juurutamist. Selline projekt oli seal. Vastab tõele, et ilmselt ju õpetajad saavad seal klassi ees ilma AI-ta hakkama, aga AI ilma õpetajateta ei saa. Seega see on täpselt see näide, kus haridusministeeriumis oli tegevus, mis võibolla ei olnud nii väga prioriteetne, seda ei tehta, tänu sellele leiti hoopistükkis raha õpetajate palkadeks. Ma arvan, see on täpselt see näide, kuidas käibki see nii-öelda null eelarve või eelarve revisioon. Täpselt sama asja tulebki teha absoluutselt kõikides ministeeriumites ja ma arvan, see on üks väga oluline koht, kus kokku hoida praegusel valitsusel. Ma annan kohe repliik edasi, aga Anneli Akkerman, kui see null eelarve põhimõte toimib, siis on väga lihtne küsimus. Miks ei mindud näiteks ministeeriumide lisatasude ja preemiate kallale? Et see kõlab ju loogiliselt erasektor, kui raha ei ole, siis ei ole kellelgi raha. Lisatasu on selline, et on mingisuguste lisaülesannetest makstav, et kuidas on ministeeriumides defineeritud, ma ei oska öelda. Aga mida ma tahan siin kindlasti öelda, et mitte 2 aastat ei kulu õpetajatel 13 euro kaupa 400 euro tagasi teenimiseks, vaid järgmisel aastal seoses maksuküüru kaotamisega 78 eurot hakkavad igas kuus juurde saama. Alampalka teenivad õpetajad ja 112 eurot kuus keskmist palka teenivad õpetajad, nii nagu praegu pandi. Ja tahaks ikkagi veel öelda, see on vastu võetud. See on vastu võetud tulumaksuseadusest, mis järgmisel aastal kehtib ja need summad on täiesti reaalselt täna arvutasin ise üle veel. Ja ma tahan öelda, et raha ei otsita ega ei leita, vaid otsustatakse, et mis jäetakse tegemata ja kindlasti on selle 1 miljardi hulgas ka selliseid kulutusi, mis mingil põhjusel võib jätta tegemata. Ja mida nüüd teada sai Eesti rahvas nende 7 päeva jooksul, mis õpilastelt ära võtti, õpilased on kõige suuremad kaotajad selles mängus. Tegelikult streigijuhtidel oli ju peaaegu iga päev erinev soov, et liiga suur koormus, liiga väike differentseeritud. Eesti rahvas sai vähemasti teada kõik hariduse probleemid ja ka selle, et haridus on Eestis finantseeritud osakaalune SKP-st Euroopa absoluutses tipus. Õpetajad on absoluutses tipus ja õpilased on absoluutses tipus, et Eesti on endiselt haridususku. Head poliitikud, mul on ettepanek, kui me kohe jätkame, meid on 6 külalist, palun kannatust, sest võtab aega, kuni jõuab nii Andrei Korobeiniku, Urmas Reinsalu on järg, palun pisut lühemalt, siis on seda kannatamatust ka siin. Jaa, aga tõesti vähem. Järjekord on Urmas Reinsalu kätte jõudnud. No Mart Võrklaev ütleb, et haridusminister oleks võinud selle sama raha juba eelmisel nädalal leida. No kas sa ei näe natuke välja nagu süü selline laiali määrimine või?
Kogu valitsus vastutab. Anneli Akkermann valetab, kui ta ütleb, et õpetajad oma seisukohti muutsid, õpetajate nõudmine sellest vaidluses olid kogu aeg üks ja sama, mis puutus palgaküsimust. Teiseks, see kokkulepp oleks tulnud saavutada juba sügisel, enesest mõistetavad. Vaadake, te laristate ühiskonna usaldust maha ja te tõmbate ühiskonda lõhki. Te ei saa aru, mis on kõige kesksem probleem praegu julgeolekukriisi kõrval. See on Eesti majanduse süvenev ja kiirenev langus. See, mida te räägite praegu uhkustundega, et valitsus selle asemel, et tegeleda majanduskeskkonna riigi rahanduse seisuga, tegeles nädalaid ja otsis 5 miljonit eurot taga, on lihtsalt täielik juhtimispankrot. Küsimus sellest, kui me kõneleme, et midagi tulevikus null eelarvega teha või mitte, see on sõnapilv kogu lugupidamisega härra Reinaas. Tegelikkuses me kõneleme sellest, et 2023. Aastal, kui lisaeelarve oli parlamentis, oleks tulnud teha vähendav lisaeelarve, riigivalitsemiskulusid kokku tõmmata, oleks tegelikkuses, mida valitsus peaks tegema, piirata praegu 2023. Aastast neljandasse üle tõstetavad vahendeid ja kolmandaks tuleks selgelt ja kiiresti, kuna 2,5 miljardit eurot on majanduse nominaalne maht, Sellel aastal Eesti Panga prognoosi järgi detsembrist, mis on meil kõige viimane, kõige relevantsem seetõttu, on väiksem, tuleb tegelikkuses olla valmis ka valitsemiskulude negatiivseks eelarveks ja seda viivitamatut jaanuaris teha ja ka tõmmata panna kuppel peale valitsemiskuludele jooksvalt. Te kaotate Aitäh. Aega, eile te istusite maas ja mitte ühtegi otsust. Riigi pikaajaline rahandusplaan, riigieelarve strateegia on tegelikkuses osutunud kõlbmatuks. Me kohe jõuame selleni. Oleme veel natukene õpetajate juures. Oleme veel pisut õpetajate juures. Andrei Korobeinik, kas me tegelikult üldse saame mingisugusest töörahust praegu rääkida, sest kõikidel osapooltel on nagu pisut ikkagi kulmkortsus jätkuvalt? Ei, no reaalselt see ei ole lahendus. Et, peab aru saama, et see 5 miljonit, mida valitsus pakub, ei ole see, mida õpetajate juht nõudsid. Ja see ei ole mingisugune lahendus. Ma juhin tähelepanu sellele, siin oli jutt null eelarve. See on miinus 400 miljoniga eelarve. Ainuke valdkond, ainuke sektor, mis kasvas kriisi ajal, meil kestab majanduskriis 2 aastat. Lisaks pankadele kasvas avalik sektor. Avalikus sektoris on töökohtade arv suurenenud 4% 2 aastaga. 4%. See, ja ma siin vahelduseks nõustan Urmasega, et tõepoolest see on see koht, kus... Eesti riik võiks raha saada, aga Eesti 200 minister ütles oma arvamusartiklis, et tal on pikk plaan, aga selle väljatöömiseks läheb veel mõni aeg. Et ilmselt, kui see 4-aastane valitsusperiood on läbi, siis meil on veel ametnike juures, no võibolla 10%, võibolla 20% ja siis võibolla see pikk plaan tuleb. Aga õpetajad sa seda oodate. 17 eurot või 12 miinus maksud ei ole see, mida nad küsisid. Muide, selle pika plaani väljatöötamiseks võet tehti eraldi riigihange ja kulutati hulk raha veel. Riina Sikkut, kas on praegu teada, et kui palju raha oleks järgmisel aastal õpetajate palkadeks leida, sest et kui lubadus oli, et 120% aastaks 2027, siis haridusminister on öelnud, et 10% peaks järgmine aasta tõusma. Urmas Reinsalu, kui ma olen nõus selle koha pealt, et tõepoolest kõige parem oleks olnud see streik ära hoida, et ühelgi lapsel hariduskatkestust ei tekiks. Ja Andrei Korobeinikuga sellest suhtes, et ega see 5 miljonit ei lahenda midagi ära ja mitte kellelgi ei ole aru saam, et see lahendab midagi ära. On vaja kokku leppida karjäärimudelis teistes reformides ja seal juures sellest trajektooris, et kuidas me jõuame õpetajate keskmise palgaga 120% riigi keskmisest ja selle plaaniga koos õpetajatega omavalitsustega, haridusminister töötabki selle kallal. Aga miks teis ära joidnud see streiki? Miks te ei teinud mõistliku ja väärikat kompromissi? Ja sotsiaaldemokraatidel sellised ettepanekud olid, aga nii nagu ma ütlesin, maailmavaatelised erinevused valitsuses on, kompromissi leidmine võttis aega. Väga kahju, et see aeg sisaldas streiki, aga see nii oli. Aga ma tahtsin Urmas Reinsalule lisaks öelda, et kogu ja kõik need soovitused, et avaliku sektorit nüüd kärpida, kui majandus langeb, Need on vastupidi kõigi ekspertide soovitusel. Kui majandus langeb ja nüüd ka riik võtab majandusest veel raha välja, siis me süvendame langust. Inimestelt seda raha Urmas võtta. Te olete valinud maksutõusude teemis on põhimõtteliselt vale. Urmas Reinsalu ja Andrei Korobeinik on ka täna kuidagi kärsitu. Meil on saatejuhi plaan oli anda kõigile järjest sõna ja saate järg on jõudnud meil ekreni praegu. Sest me läheme täiesti matemaatiliselt järge mööda, et kõik saaksid võrdselt sõna. Ja Martin Helme saab ja selitame rahu. Martin Helme, aidake arvutada, kui valitsus jõuab lõpuks sellele kokkuleppele ja Kristina Kallas teeb need kõik soovitud haridusreformid ära, on see siis riigivaates tulu või kulu?
kohe ütlen selle ka ära, aga ma tahan enne ära õiendada, mis Anneli hakkas rääkima. Mina rääksin sellest, et need nädalad, mis õpetajad streikisid, kaotasid nad palgas konkreetse summa. Ja selle streikimise tulemusena anti neile siis nii-öelda kahe nädalase kaotuse peale 17 eurot miinus maksud ehk 13 komalmide. Nii et ja kui sa tuled rääkima, et mingid maksusoodustused kunagi kusagil hakkavad neile tekitada, siis see ei ole sama asja. Aga ma lähen vastuse juurde. Mina olen ka seda meelt, et tegelikult puudus valitsusel eriline soov üldse selle õpetajate probleemiga tegeleda. Ja seda oli näha eelarve tegemise ajal ja eelarve tegemise ajal ei saanud vaidluseid selgeks vaielda, sellepärast, et eelarve oli vaja läbi rammida, et jumala eest ei tuleks meil seda olukorda, kus eelarvet õigel ajal vastu ei võeta ja erakorralised ei tuleks. Et selle nimel offerdati kõik. Aga nüüd, mis puudutab nende reformidesse? Lugesin täna uudist, kui ma õigesti mäletan teie enda portaalist, et Tiit Riisalo teatas, et nemad hakkavad reformi tegema seda nii-öelda isikliku riigi või kuidas mis iganes personaalse riigi. Jah, no, eesti keeles isikliku riigi. Ja sellesse tuleb vähemalt 200 miljonit raha sisse panna. Nüüd mul tõusevad juuksed püsti, kui see seltskond hakkab ükskõik mida reformima, sest kaks asja võib kindel olla. Sealt maalt edasi lähevad asjad halvemaks ja asjad kallimaks. Et selles mõttes, kui me tahame haridust reformida ja see, mida Anneli ütleb, on ju tõsi, Eesti maksab per capita ja oma SKP kohta haridusse raha väga suures summas, siis see haridusreform ei ole mitte selline, et valage aga raha peale, vaid see haridusreform peab olema selline, et selle rahaga tuleb rohkem ära teha. Ja seal on liiga palju parasiitlikke tegevusi küljes, mis kõik on nii-öelda hariduse nime all tehtud ja see raha tuleb suunata õpilastele ja õpetajatele. Ja, aga nemad sellega hakkama ei saa, me peame mürki võtta. Aitäh. Tuleme korraks tagasi selle 120% juurde, mis ikkagi on nagu eesmärgiks on võetud, ma saan aru, koalitsioonileppes on kirja pandud. Marek Reinaas, haridusminister on öelnud, et selleks, et see eesmärk saavutada, on vaja järgmine aasta tõsta 10% õpetajate palka ja sealt edasi 6%. Kust kohas see raha tuleb? Tõepoolest meil on haridusminister, kes oskab arvutada ja selle jaoks, et 120% jõuda kolme aasta pärast, on tõepoolest järgmisel aastal vaja tõsta 10%, siis 6 ja siis veel kord 6. Ja koalitsioon on selle kokku leppinud, et sinna poole astutakse pikkade sammudega. Mis puudutab nüüd seda, et... Kus see raha tuleb? Kohe me jõuame sinnani. Ma lihtsalt natukene pean vastama sellele küsimusele, et siin naeru vääristatakse nähtust, mille nimi on pikk plaan. Ma arvan, et mis puudutab õpetajate streiki, siis see näitab väga selgelt, et probleem ei olnud mitte selles, et õpetajad tahaksid palka saada ja ma peaksin ära korrigeerima selle, et mitte 17 eurot ei tõusnud õpetajate palk, vaid 71, nii et numbrid on natukene sassi läinud gentlemanidel. Aga mis puudutab ja sooviti just nimelt pikka plaani, pikka lahendus sellele, mis moodi haridussüsteem edasi toimib. Mitte mingid lühikesi raha peale valamissüsteemi, mis ei toimi. Kust kohast raha tuleb, siis tõepoolest eile koalitsioon pidas riigieelarve strateegia läbirääkimisi ja seal olid teemad nii kokkuhoid, nii arutati kõik võimalike lisatuluallikaid, kui ka seda, nii et kõik lahendused peavad olema laua peal, sellepärast kõik said ühte viisi aru, et küsimus ei ole võibolla mitte nii väga ainult selles 430 miljonis euros, mis on puudu, vaid see number suurima tõenäosusega võibolla isegi natukene suurem. Aitäh, võtame nüüd repliike, Andrei Korbeinik. Jaa, ma mäletan, et Anneli lubas mürki võtta, siin mürgist oli jutumalt, tuli meelda lihtsalt enne valimised, kui reformiakonna... surma. Kui reformierakonna lubadest täitmiseks ei ole raha, siis Anneli võtab mürki. Õnneks seda juhtunud, kahjuks raha tõepoolest ei ole. Et nüüd seda raha, ma usun, et Riina võibolla nõustub minuga, saab pangamaksust, see on 500 miljonit aastas, ning sellest rikaste maksusoodustuste ärajätmisest, see on 480 miljonit. Miljard on maast leitud. Siin ei ole pikka plaani vaja. Tõepoolest sellist nähtus nagu pikk plaan ma nagu tõepoolest ei tea. Aga miljard on olemas. Võtke. Ei pea tänema. Aitäh. Urmas Reinsalu, kas järgmistel valimistel ei julge enam ükski poliitik õpetajate palgatõusu niimoodi konkreetselt ja protsentides lubada? Isama julgeb. Eelmisel aastal tegelikult õpetajate palk Isama survel. No, et katte ka nagu oleks. Tõusis ja kindlasti me tegime ka ettepaneku eelarvesse eelmise aasta lõpul ja kui te esitate lisaeelarve ka selle 17 euro koha pealt, siis me teeme ka sinna oma ettepaneku. Et kindlasti me seda ütleme. Nüüd teine küsimus, mida ära Reinas räägib, et kõik oli laual, me istusime ja jõime kohvi Stenbocki majas päev läbi. Mina ei rääkinud kohvist mitte sõnaga. Andke andeks, küsimus oli, et aga otsuseid oli ju null.
mitte mingit tulemust. Kui meil on majanduslangus, siis peab riigi valitsus olema ka reaalajas juhtima. Langetame otsuseid ka kokkuhoiu kohta, langetame otsuseid, mis puudutab nüüd praeguses olukorras minimaalse kindlustunde andmist ettevõtjatele. Mida tegelikult Konjunktuuriinstituudi tänane baromeeter näitas? Näitas seda, et kõik majanduse indikaatorid ekspertide ettevõtjate hinnangul langevad kolinal ja oluliselt kiiremini kui Lätis ja Leedus. Ja see on suures osas, on ka hinnang, et see on valitsuse töö kui riigi risk. On tekkinud valitsuse majandus keskkonda destabiliseeriva lõhkev poliitika. Ja ei saa olla nii-öelda teie loogikas praegu, et te tegelete riigi rahanduse korda panemisega juba viies laine, 9 kuuga tegelete, kogu ühiskonna olete tagajalgadele viinud. Ja õpetajad kindlasti tahtsid konkreetset ja kohest lahendust, mitte abstraktset pikka plaani, konkreetses töövaidluses. Et siis praeguses olukorras on põhiküsimus selles, et te peaksite hoiduma sellest, panema riigi eelarve strateegia korda ja jätma ära maksumuudatused. Teil ei jätkunud jõudu. Nädalaid vaidlesite, et leida 5 miljonit ja saavutada kokkuleppe ja nii-öelda selles minimaalses siis lahenduses, mida tegelikult lahendus. Aitäh, Urmas Reinsalu. Aga samas oli teil jõudu automaksu eelnõu esitada parlamenti, et veerand miljardit eurot tähendavad inimesed. Otsiks veel korraks raha õpetajatele. Anneli Akkermann, kas rahandusministri jutt sellest, kuidas haridusministeeriumi ridadel seisab kasutamata 93 miljonit ja keegi päris täpselt ei teagi, miks ja milleks ja kuidas see sinna sai, et kas see nagu natukene selline soov näidata, et ministeeriumis on kõik korrast ära? Ma arvan, et see ei ole kindlasti näitamise soov. Ma arvan, et see on konkreetne summa, mida haridusministeerium kannab üle eelmise aasta eelarve jääki. Ja isegi kui see aasta eelarve on miljard eurot ja 90 miljonit on eelmise aasta jääk, see on nagu päris suur. Mis tõesti rahandusinimene ütleb, et kuidas see jääk on nii suur, võib-olla te nagu oma tegevuste ja plaanidega veidi bluffisite üle ja te ei suuda nii palju raha rakendada, kui te tahate. Et täiesti kindlalt peab vaatama sinna sisse, mis põhjusel ja missugustel ridadel see jääk. Aga seda peabki valitsus tegema. Minu sõnum oli üks asi, et miljard eurot oli nii-öelda tõsteti üle 2022. Ja teil on tegelikult sajad miljonid eurot, mida samamoodi detsentraliseeritult kavatsakse üle tõsta. Aitäh, ei ole tegelikult loonud ka valitsus keskset käsitlust. Ei, Urmas Reinsalu juba sai rääkida, võtab loksu vett vahele. Martin Helme, kas ajal, kui teie olid rahandusminister, oli ka niimoodi, et kusagil ministeeriumide eelarvete rida ja vahel olid peidus sellised 10 miljonid. Oli muidugi oli. Kogu see on kogu aeg. See on ju see on lakkamatu probleem. Ja seda peidetakse... milline ülestunnistus? Ja, ei, no, ja seda peidetakse väga usinalt ministrite ja eelkõige ministrile lähedal seisvate kõrgemate ametnike poolt. Ja no, üldiselt on see väga halb hoiak ministritele, et see on kuskil siin, nii-öelda, see minu leivakotikene, siit me keegi ei vaata ja kui on kuskilt vaja raha leida, siis vaatame kellegi teise leivakotikene. See on krooniline, siin ei ole midagi. Ja see ei sõltu parteidest ega valitsustest. Et, see on see püsiriik. Ametnike riik, mis meil on. Kõik tuleb kõhu alla kaapida ja siis mitte midagi ära anda. Et, ja see on probleem. No. Ja siis kunagi raha mitte millekski ei ole. Muide ma tahan nüüd ütelda Reinas jälle ka tema koogitseb või bluffib, et ei ole mitte 17 või 71 koos selle 17-ga. Jah. Aga sest, et eelmise aasta eelarves oli juba tõus ju, üks osa tõusust oli sisse pandud selle vähese tõusu. Aasta eelarve, eelmisel aastal vastu võetud eelarve, mis nüüd kehtima hakkas, oli tõus sisse pandud ja selle tõusu vastu ju läksidki õpetajad streikima. Ja nüüd nad tulid siis sealt streigilt ära selle lisaraha pärast, mis on tegelikult ju lihtsalt väga sümboolne siuke väike žest, et aitab ka, sai veidi müratud. Ma tahan pangamaksu kohta ütelda, et pangamaks, noh, oleneb kuidas teha, eks ole, kas kui pikalt, kui palju. Noh, meie esitsime eelnõu juba kevadel, mis oleks sisse toonud laias laastus 150 miljonit. Keskerakond tahaksin tunduvalt jõhkramalt lõigata. Jõhkramalt, vaid õiglasemalt. Okei, aga ütleme, see on nagu, seda summat on võimalik loksutada sellest rahast. See miljard, mis on võetud, see on ju võetud Eesti ettevõtjate, Eesti inimeste taskust lisa intressiga. Noh, võrdluseks ütleme niimoodi, miljard on umbes see summa, mille Eesti inimesed maksavad ära kõikide aktsiisidega. Elektrid, bensiinid või kütused, alkoholid, tubakad, eks ole. Noh, sama palju, kui Eesti riik on aktsiisidega kokku korjanud, on pangad meilt võtnud intressidega. Aga selle miinus, mis teil riigieelarves ees on, 25. aastaks ei ole 400, 500, see on ikka umbes miljard. Ja sellest miljardist ma olen täpselt saama, mis ütles Andrei, et meil ei ole mingit eelarve kriisi, need on teie poliitilised valikud olnud, mis te olete sinna eelarve kriisis miinid alla pannud ja need on lahendatavad. Aitäh, kui nagu on, aga
Ja. No tegelik mure ja seda ei saa siin üksikut ettepanekudega ära lahendada, on ju see, et me proovime 20 aasta taguse maksukoormusega pidada riiki nii, et me paneme protsendi, tegelikult isegi rohkem kui protsendi enam kaitsekuludesse. Me maksame õpetajatele kõrgemat palka, me maksame arstidele ja õdedele kõrgemat palka. Ühelt poolt, et oleks järelkasv ja teiselt poolt, et nad välja ei rändaks. Ja kõik need otsused on ju sellised, mida ühiskond on pidanud vajalikuks, tegelikult on see häda vajalik. Me ei soovigi kuidagi teistmoodi riiki juhtida, aga me ei saa seda teha 20 aasta taguse kui nüüd Swedbank Eesti juht praegu ja, vaatab meid ja tal läks laupigiseks, et kas nüüd peab lisamaks. Ja ühesõnaga, et meil on vaja riigi püsitulusid kasvatada. Eks siis pangamaks tuleb? Vaatamata sellele, et Andrei Korobeinik leidis miljardi siin. Riina Sikkut, kas pangamaksu toetate? Mitte mina ei leidnud, vaid pangad leidsid. Nii, aga ja sotsiaaldemokraadid toetaksid nii maksuküüru ära jätmist kui pangamaksu, aga mõlemad nad on erakorralised ühekordsed tulud pangamaks võibolla 8 aastaks. Ehk siis need ettepanekud võivad olla sümpaatsed, aga nad ei lahenda pikaajalist riigi püsitulude tõstmise vajadust. Nad on erakorralised ühe-kahe eelarve aastat. Aitäh, kiire repliik taga tulud. Andrei Korobeinik on üks saate külaline, saab sõna siis, kui talle antakse. Nüüd, ehk siis need on erakorralised ühekordsed tulud. Selle asemel on meil vaja lõpuks jõuda jõukate maksustamise. Hästi. Et üle 5000 euro teenivad. Paseme selle aulu siit nüüd välja. Andrei Korobeinikule tundub täna terve saade, et ta saab vähem sõna. Ja palun. Tunduva, et see on kurb reaalsus. Ei, see ei ole kurb reaalsus. Te olete kõik kannatama. Ma olen Riinaga väga nõus, et mitte ainult selle maksuküüru, mis leiutas nagu mingisugune Reformierakonna PR inimene. Nagu. Isamaa. Ja Keskerakond. Ega ma ei saa nagu ühte või teist kiita. Aga astmeline tulumaks ja pangamaks, see on miljard eurot. See sama summa, mis on puudu siis ülejärgmise aastal eurost. Ja see on see koht, kus saab kõik maksutõusud ära jätta. Ja kui sotsiaaldemokraadid ei ole piisavalt jõulised, siis seda ei juhtu. Vastupidi, Andrei, seda saab teha valitsuses, nii et sa oled ka sotsiaaldemokraat. Ma ei ole valitsuses erinevalt sinust. Aga kuna nüüd läks aur välja, siis enne kui me jätkame, siis ma lihtsalt pean koalitsioonipartnerite käest lühikse kommentaari võtma. Reformierakond raputas pead selle pangamaksu hüttu ajal. Ja sellepärast, et pangamaks koguti kõrgemate intresside euribori tõttu ja teiselt poolt pangad on pakkunud hoiustajatele, kelle raha inflatsiooniga ka sulas kõrgemaid intresse ja selle koha peal lähevad tasakaalu nii laenuintress kui ka hoiuse intress. Ja kui on ajutised sellised suuremad summad, siis need tasanduvad ajapikku ära. Ja teine asi on veel, et ma lugesin. Olavi Lepa artiklit ja tema räägis tootlikkusest ja mul ei olnud aega vaadata, et kui suur on Swedbanka ja SEB panga kapital, oma kapital, et mis on nende tootlikkus, aga ma kardan, et tootlikkus on palju suurem sellise ühe inimese juhtimisfirmadel, kus näiteks tuleb 20 000 laekub kuus, miinimumpalk võetaks välja, ülejäänd makstakse dividendideks. Seal on see tootlikkus palju suurem ja võibolla maksustada hoopis seda. Anneli, aga, kiire kommentaar, Marek Reinas. Eesti elaniku eluaseme interes on kõrgem kui Skandinaavia oma, sest nad ei ole fikseerinud. Kuigi nad on sama distsipliiniga kui Rootsi elanik. Sest ei ole fikseeritud. Nüüd on Marek Reinas. Sõna. Päris palju jama. Ei tulnud jama. Ma arvan, et need seisukohad väga põhimõtteliselt iseloomustasid seda koalitsiooni. Ei saa tegelikult aru põhiprobleemist. Maksufetishism. Urmas Reinsalu võtab joob klaasist. Stabiliseerib veel kord majanduskeskkond. Urmas Reinsalu teenib saate esimese kollase kaardi ja korraga rääkimine ei aita meie debatti parem. Me klaarime ära selle, kas koalitsioon toetab pangamaksu või mitte ja siis läheme Martin Helme juurde. Siin oppositsioon süüdistab koalitsiooni, et me ei saa rahandusest ja maksundusest mitte midagi aru. Ma tooksin välja suurepärase lause Andrei Korobeiniku suust, kes ütles, et kehtestame pangamaksu ja maksusid ei olegi vaja. Ühesõnaga kõlab nagu tõeline maksuprofessionaal. Aga Eesti 200 seisukoht pangamaksude koha pealt on väga lihtne. Pangamaks
ei ole meie arvates hea mõte, sellepärast mingit põhjust ei ole ühte majandussektorit hakata teistmoodi maksustama kui teisi majandussektorit. Pool miljardit on võrdsed summad. Tõepoolest parem võtta seda pangalt kui miinimumpalga saaja käest. Ja Andrei Korobeinik, üks haaval saab. Anneli jälle ajas meile siin ikka villast viskas. Et kõigepealt ei ole ju mõtet meile rääkida, kuidas hoiustajatele makstav intress tasakaalustub ära laenajate intressiga, kui nad on miljardi välja võtnud. See ei tasakaalustu ära. Nad on sellest tasakaalust ikka väga kaugel, miljardiga kaugel. Teiseks ei ole nüüd vaja tulla võrdlema ühe mehe firmat rahvusvahelise finantssuurkorporatsiooniga. Me ikka, kui sa tahad Eesti pankade kapitali tootlikust võrrelda, siis võrrelda Saksamaa omaga, Prantsusmaa omaga, Inglismaa omaga, Ameerika omaga. Eestis tegutsevad Rootsi pangad, kapitali tootlus on kõigist kõrgem. Nii et see on ikka täitsa kohe kummaline jutt, aga mis ma tahan öelda maksu kasvu kohta või maksu tõstmise kohta, et meil on tegelikult väga suur probleem. Sotsiaaldemokraadid ja Eesti 200 ja tegelikult Reformierakond mõnes mõttes lohiseb neil ja järel, tahaksidki kõike ja kõiki maksustada surnuks. Ja see teate, mis asi on? See ongi sotsialism. Kõigilt võtame raha ära ja siis jagame laiali nii, nagu meile meeldib. Ja kõik on nii-öelda valitsuse sellise andmise otsas ja sõltuvad valitsused. Mulle on see täiesti vastuvõetamatu mõtteviis ja see kindlasti ei ole viis, kuidas ühiskonda rikkamaks teha, kes ei mäleta, mõtleb tagasi 30 aastat. Nüüd see, kuidas raha saada, kas räägid 20 aasta jooksul ei ole makse meil tõstetud selle maksukoormusega ei tehta. Maksukoormus isenesest ei ole see, millest rääkima peab. Kui sul on ühiskond rikas ja jõukas, siis on ka võimalik väiksema maksukoormusega riigikassa ära täita. Teie olete 3 aastat järjest ajanud Eesti riiki põhja. Eriti on seda teinud Reformierakond oma geniaalse energeetikapoliitikaga. Nüüd on rohepoliitika seal otsas. Te olete tõstnud kõiki makse, mis on Eesti majanduse veel rohkem muta ajanud ja selle tagajärjeks on maksulaekumise vähenemine. Meie langetasime makse ja ura, maksud hakkasid rohkem laekuma. Martin Helme. Riina Sikkut, tulles tagasi RES-i eilse arutelu juurde, kas sotsiaaldemokraadid küsisid siis ettevõtte tulumaksu tegemist või selle sarnast toodet? Küsisime või arutasime selle üle, et tõesti, et jõukamalt on maksustamine, et kas Eesti võiks selleks valmis olla. Et meil kompromissi muidugi ei ole, aga tegelikult nii nagu Marek kinnitas, siis ühelt poolt me arutelu, kus startisime ja väga palju erinevad alternatiive on laual ja me peaksimegi leidma kompromissi, et siis järgmistel eelarve läbirääkimistel see fikseerida ja panna paika ka plaan järgmiseks 4 aastaks. Ja kuna olukord on majanduses nii dünaamiline, nagu Urmas viitas, siis meil ei ole vaja teha vaheotsuseid siin iga kuu ja meelt muuta. Eestis on eelarve protsess selline, et me teeme otsused üks kord ja nüüd siis tõesti korraga nii järgmise aasta eelarve kui 4 aastat ettevaade ja ma arvan, et see on mõistlik viis edasi minna. Praegu kehtib endine RES. Need kokkulepped, mis seal tehti, need pädevad. Tõepoolest õpetajate palk on see osa, see koht, kus nii õpetajate tõesti tungiva või ma ei tea, soovi ja surve tulemusena, kui kompromiss, mis valitsus saavutati, viib selleni, et see on üks siis ma ei tea, eelarve rida, mis muutub. Aga ülejäänus osas on kokkuleppe olemas ja me arutame, kuni me leiame uue kokkuleppe, mis fikseerida 25. aasta eelarveks. Aitäh. Ja Urmas Reinsalu, ma üritan nüüd siin olla sillaks koalitsiooni ja opositsiooni vahel rahuvahendaja ka, et täna ütles ju Tiit Riisalu hoopis, et kõik maksutõusud tuleks ära jätta, et jäsku me oleme nüüd ikkagi jõudmas õigele teele või mida teie sellest välja loete? Ma arvan, et praegu affekti seisund valitsusel. Ma olen sügisest saati rääkinud, et see valitsus on põhimõtteliselt vale kursing, et keskne küsimus on see, kuidas majanduslanguse ajal toetada meie majandust, anda tõuge majanduslangusest väljumiseks. Me oleme jõudnud juba reaalselt majanduskriisi ja selles olukorras ma näen, et tegelikult valitsusel ei ole jõudu tunnistada, et kogu see põhimõtteline käekiri, mida on selle aasta jooksul valitud, on vale ja tuleks visata prügikasti. Et tegelema tuleks hakata kõigepealt sellega, et tekiks dialoog ettevõtjatega, et me suudaksime saavutada mingisugusegi usalduse ja stabiilsuse majanduskeskkonnas. Siin kõneletakse investeeringutest valitsuse poolt. Mida valitsus tegelikkuses teeb? Finance Estonia saatis mulle kirja, ma lugesin hämmastusega, et maksuamet hakkab oma juhiseid muutma bürokraatlike regulatsioone selle loogikaga, mis peletab Eestis 3 aasta perspektiivis ligi 500 miljardit eurot. Et see on täiesti süstemaatiline majanduskeskkonna lõhkumine. Ja praegu põhiküsimus, mis minu ja selle valitsuse vaade läheb täiesti põhimõtteliselt vastu ollu, on see, et teie lähtekoht ei ole majanduspõhine. Ja ma absoluutselt ei ole nõus Riina Sikkuti loogikaga, et praegu on vana kokkuleppe ja nii kaua töötamine, kui on uus kokkuleppe.
Küsimus on selles, et sellel valitsusel ei ole mingit käsitlust Aitäh. Eesti majanduskeskkonnas praegu ja see on kaotatakse aega. Aitäh. Nimelt praegu jaanuari kuus, Sõnum sellepärast ma tööplaani saatsin jaanuari alu. Urmas Reinsalu. Tuleks tegutsel. Aitäh. Ja, aitäh. Andrei. Ja, et tõepoolest... Esimene viga oli energiakriisis, siis kui valitsus muidugi oli Isamaa, aga see on pisi detail, aga selle mõttes enne see kriisik on alati tere tulnud. Et, ja järgmised kaks aastat kõik otsud olid totaalselt valed. Eesti on praegu viimane riik Euroopa Liidus. Kas me suutsime seda ette kujutada koronakriisis? Kindlasti mitte. Ja esimesed. Kui praegune valitsus lihtsalt kaks aastat poleks midagi teinud, lihtsalt läheks puhkusele kuhugi soole maale, Eestit juhiks sama tehisintellektiivilt raha võitsi ära, siis Eestis oleks olukord palju parem. Nii et praegu on viimane aeg need viigu tunnistada ja minna tagasi juurde pangamaksu ja astmelist tulumaksu juurde. Ja aitäh, mõte selge. Annel Akkermann, te enda erakonnakaaslane Jürgen Ligi ütles selle Vikar raadios, et eilsel RES-i arutelul ei olnud laua taga ühtegi rahanduseksperti. Miks te nad siis ukse taha jätsite? Ja kui Jürgen Ligi ei ole laua taga, tähendab selle ei ole ühtegi majanduseksperti. Et selles mõttes me Jürgen Ligi kõik teame ja tema musta huumorit mõistame. Aga ma tahaksin siiski Reinsaluga klaarida seda, et kaheksas kvartal on majandus langenud ja sinna jäävad ka Isamaa sellised suurejoonelised valimise kvartalid sisse, et te olete alati targem opositsioonis kui koalitsioonis. Ja teine asi veel Andreile, et kusjuures võrreldes eelmise kvartaliga 2023-4 ja 2023-3 kvartal majanduslangus enam ei süvenenud. Eelmisel pool aastal majanduslangus ei süvenenud. Ta jäi sellesse samasse. Miinus kolm on võrreldes aasta varasemaga. Ja Andreile ma ütlen... Ärme sega Andreile vahele. Andreile ma ütlen veel, et järgmisest aastast, 1. jaanuarist 25 on Eestis tulumaks proportsionaalne. Et kes teenib 1000 eurot, 700 on tulumaksu vaba ja siis järjest kasvab kuni 22. Anneli, selle hind on 500 000. Kujutas see, et sa võtad vaesed see... inimeste käest raha ja jagad rikkamatele. Ja, kas see, ei, niimoodi see peab pool... riik käituma kriisi ei, ajal? See pool miljardit... Kas see on tõepoolest sinu isiklik vendumus? See pool miljardit jääb nende inimeste kätte, kes saavad keskmist palka ja maksusüsteeme tehakse keskmise järgi. 300, mina, sina, kõik, kes siin on, ja veel 300 000 inimest umbes. Seal hulgas õpetajad. Ja 600 000 jäävad tahast ilma. Ja seal hulgas keskmist palka saavad õpetajad järgmine aasta 112 eurot kuus. Et üle 300 000, Eestis on 600 000 töötajat natuke peale, pooled saavad seda maksuküüru kadu sellest poolest miljardist, näevad oma pangaarvel. Ja me tõstame käibemaksu ja võtame seda raha näiteks kassapidega. Omal pangaarvel. Ma ei usu, et televaataja sooviks veel kord Reformierakonna 15 minutilist müügikõnet maksuküüru kaotamisele. Mul on päevakajalisemaid küsimusi täna. Eesti 200 tahaks teada... Konjunktuuriinstituudi küsitlus oli täna üks murelikumaid kui kunagi varem ja analüütikud viipavad ikkagi sõrmega valitsuse suunas, et kui suure osa süüst te enda kaela võtate siis? Ma kõigepealt tahaks öelda just nimelt seda, et ma arvan, et praegune valitsus on selles mõttes olnud väga aus ja teisest küljest kohanemisvõimeline, ehk siis... Ega tõepoolest eelmise kevadega võrreldes on olud väga tõsiselt muutunud ja see ongi see, mida meil arutasime, et kuidas nüüd, mis see olukord praegusel hetkel täpselt on. Siin on gentlemanid, kes ilmselt näevad tulevikku hoopis võimsamalt kui meie ja kuidas edasi minna. Mis puudutab, võibolla ma pean ära klaarima ka selle, et Eesti 200 just kui oleks... eelkõige miskite maksude tõstmise vedur ja masin. See ei vasta absoluutselt tõele. Eesti 200 seisukoht on väga lihtne, et tegelikult kui me vaatame praegust maksusüsteemi ja tegelikult võiks selle üle päriselt debateerida, siis meil on ühtlane maksusüsteem ja meil on universaalsed toetused. See ei ole väga hästi võimalik mõlemat korraga. Ehk siis nii öelda üks variant, on minnagi seda teed, ehk siis maksustada rikkamaid, mida soovivad sotsiaaldemokraadid, ehk siis astmeline tulumaks. Just. Eesti 200 versioon sellest maksustada asjast kõiki. On see, et see maksusüsteem,
ühtlane maksusüsteem, mis praegusel hetkel on, on meid teeninud ja teenib väga hästi. Aga mis puudutab meie toetusi, siis võibolla on hoopis tükki see koht, mis peaks olema vajaduspõhine, ehk siis astmeline, ehk siis mitte tulud ei ole astmelised, vaid kulud. See on väga põhimõtteline küsimus ja siin tõepoolest meil on näiteks sotsiaaldemokraatidega hoolimata sellest, et see valitsus on uuendusmeelne, liberaalne, on näiteks põhimõtteline eri. Aga me peame selle kokku leppima ära. Kiire repliik 200 Martin Helmele ja Andreja Korobeinik saab järgmisena sõna. Nii, ma tahan kõigepealt tuletada teile meelde, et nägimegi ette. 2021. aasta sügisel, kui energiakriis algas, ma läksin Riigikogu pulti mitu korda ja ütlesin, et kõigepealt tuleb suur sügav inflatsioon, selle järel tuleb riigieelarve, tuleb majanduslangus, riigieelarves hakkab vähem raha laekuma ja selle järel tulevad inimesed tänavale nõuavad selle inflatsiooni tõttu ilma jäänud ostu raha. Selle peale tõstite püsikulud päevast. 21. tuletan meelde, mina ei olnud valitsuses ja siis tulevad inimesed tänavale hakkad raha nõudma, sest kõik on jäänud vaesemaks. 3 aastat Kaja Kallase valitsust inflatsioon on olnud kumulatiivselt 37,5% ja samal ajal 3 aastat Kaja Kallase valitsust on riigieelarve kasvanud igal aastal mahu mõttes kahekohaliste numbritega 12%. 18%, te olete pööraselt suurendanud kulusid ja see ei ole kõik olnud riigikaitsekulu. Kõike on kulutatud. Nüüd, mis räägib Anneli oma küürust, et inimestele jääb rohkem raha kätte, vabandust väga, teeme arvutus ära. Inimestele, kõigepealt see reform ise läheb maksma mitu 100 miljonit ja siis ta hakkab igal aastal inimestele kätte jätma rohkem, ehk riigieelarve laekumine väheneb seal paarisaja miljoni, noh, võib-olla natuke rohkem kui paarisaja miljonist. Ainuüksi automaks on sellest suurem ja käibemaksutõus oli sellest suurem ja kõik muud maksutõusud kokku on ka sellest suuremad, et see on ju tegelikult noh, klassikaline lükatõmba, et kõigepealt me ütleme, et teile jääb rohkem raha kätte ja siis me nurga taga võtame topelt suure summa ära ju. Aitäh, Martin. Andrei Korobeinik, mis see Keskerakonna plaan siis oleks, et kuidas teie seda eelarve auku lapiksite? Ma olen seda mitu korda öelnud. Pangamaks, solidaarsusemaks, 500 000 aastas. Ja mitte sellepärast, et... 9 aastaks. 3 aastaks. See aasta on täpselt sama summa, euribor langeb, järgmine aasta on väiksem. Aga see aasta on need samad 500 000. Selle sama Anneli maksuküüru ära jätmine. Riikamad inimesed ei pea kriisi ajal maksudust saama. Ma küsin rahandusministri käest, kas ta saab aru, et see tõstab ühiskonna ebavõrdsust. Ta ütles, jah, ma saan aru, see on poliitiline valik. Riigikogu puldis ütles ta seda. Ja nüüd uuendusmeelne valitsus, liberaalne valitsus, 200 eurot on toimetuleku toetus. 200 eurot. Inimene peab 200 euro eest ostma endale toitu ja riideid. Ja nüüd tänu Annelile mina saan 500 eurot aastas juurde. Sellepärast, et lihtsalt nagu selline poliitiline otsus on. See ei ole see poliitika, mida Keskerakond tahab ellu viia. Meie arvates kriisi ajal peab riik sekkuma ja kaitsma ühiskonna võrdsust. Anneli Akkermann, me peame tunnistama, et me oleme Eestis poliitilises mõttes üsna unikaalses olukorras. Et see, et koalitsioon ja opositsioon vaidleb, on olnud aegade alguses saadik. Aga need vaidlused, mis on olnud viimased kuud koalitsiooni sees, on üsna enneolematud. Kuidas teile tundub, et kas siis koalitsiooni leping on sisuliselt avatud või mitte? Koalitsiooni leping praegu avatud ei ole ja eelarvestrateegia ka avatud ei ole. Et tegelikult Riina Sikkut osales koalitsiooni nõukogult, ma sain aru Marek ka, ja nad kinnitasid seda, et valmistutakse sügiseks, kui peale suveprognoosi, mis tavaliselt tuleb kusagil 20. augusti paiku, hakatakse siis kokku panema järgmise aasta riigieelarvet ja tegema ühte aastat juurde eelarvestrateegiale. Et selles mõttes koalitsioonileping kehtib, koalitsiooni tervis on hea, oodatakse majandusprognoose ja kui on selleks aeg, september, siis need arutatakse. Aga septembri aruteludeks valmistutakse terve aasta, see on nagu täiesti selge. Ja ikkagi ma tahtsin öelda, et nendele jõukamatele inimestele 22% noh, tuleb... 500 eurot aastat. Ei lähe sinna tagasi. Stopp, punkt. Ja Riina Sikkut, Reformierakond kurdab järjest häälekamalt, et Lauri Läänemets, sootside esimees, teeb Jüri Ratast üha rohkem ja rohkem valitsuses. Kas te karda, et ühel hetkel Reformierakond viskab sotsiaaldemokraadid üle parda? Ei karda ja tegelikult see, mida te millele te viitate, need avalikud arutelud, ega mina olen ka selle peale mõelnud, et on ju, ma ei tea, olnud valitsusi või olukordi, kus keegi ei kommenteeri.
tullakse ruumist välja, ministrid pööravad kaamerale selja, ei me ei ütle midagi. Eile oli ka rahandusminister, ei olnud midagi. Ja. Ei, ja minust oli ta täna hommikul vist televisioonis või kuskil ja ehk siis, et küsimus on, et kas hoida kõik suletud uste taha ja teha tõsist nägu ja mitte midagi reeta, kuni on siis see lõplik otsus olemas. Ja minevikus on niimoodi poliitikat tehtud, võibolla see mõnele inimesele meeldib. Meil on tõesti äärmiselt läbipaistev see, on need pressikonverentsid või avalikud ülesastumised mujal, kui küsitakse otse, siis iga üks saabki vastata vastavalt oma erakonna seisukohale, isiklikule veendumuse ja kirjeldab seda, kuhu me oleme kompromissiga valitsuses jõudnud ja see pilt on oluliselt kirevam kui see tõsine nägu kinnise ukse taga. Ja noh, nüüd see tegelikult ei peaks tekitama ärevust, sest tüli ei ole, on erimeelsused ja nende üle arutatakse. Täiskasvanud inimesed teevad seda töökeskkonnas ja lõpuks jõutakse lahenduseni ja jõutakse hea lahenduseni. No nii, selgub, et avatud valitsemine ja tüli pole, et kunagi üks legendaarne poliitik ütles, et tulistamine toimub sõbralikus õhkkonnas. Tähendab, mida ma ütlen selle kohta? Mitte valitsuse tervis võib olla teie hinnangul hea, et te suudate olla klammerduda võimukülge, kuid see valitsus on see keskses juhtimiskriisis. Ja me nägime seda ju selgelt ära siin selle õpetajate streigiga. Miks te nii-öelda siis jonnisite õpetajatega olla nädal aega? Teine küsimus, mis puudutab nüüd, et ma tahan siiski irooniline olla härra Reina Aasale, kes ütles, et see valitsus on erakorraliselt aus valitsus. Ja teeb seda, mida ta rääkis enne valimisi. Härra Reinaas, Eesti 200 kirjutas mustvalgelt oma programmi. Me ei luba kehtestada Eestis automaksu. Anneli Akkermann, teie enda partei, te olite ise isiklikult rahandusminister, enne valimisi ütlesite, et võib mürki võtta, et tegelikus Eesti rahandus on korras. Läks mööda valimised ja siis te pöörasite teise plaadi peale, et valitseb täielik rahanduslik kaos. Et vaadake, sellest ongi, sellest valetamise kriisist ongi tegelikult välja kasvanud väga sügav ja tõsine Eesti ühiskonnas praegu usalduskriis. Eesti ühiskond on tagajalgadel selle poliitika peale, mida te teete. Ja kui te räägite, et avameelselt arutate asju ja nõnda edasi, et sügisel hakkate vaatama, see on lootusetult hilja. Meil on praegu majanduskriis. 55% Eesti peredest on tegelikult prognoosib seda, et nende elujärg halvene. Aitäh, meil on juba ligi 60 000 registreeritud tööd. Te peate tegutsema. Aitäh. Meil on pisut üle 5 minuti üle saate lõpuni, et palun lühidalt. Ma tahan öelda, küll on tore, et sa suudad ise endale nii sirge näoga seda muinasjuttu rääkida, kuidas te olete avatud ja kaasavad. Ma tuletan meelde, et absoluutselt kõik rekordid on purustatud selle valitsuse ajal, kes on toonud riigikogusse eelnõusid, mida ei ole kuidagi läbi arutatud huvigruppidega, pole mingit kaasamist, pole mingit analüüsi olnud, lihtsalt pannakse pum usaldushääletusele, et see ei ole avatud kaasav ja see muide, mis te räägite, et me oleme siin räägime avalikusele kõik, see on tegelikult ebaprofessionaalsus, kallid inimesed. See on ebapuhas, ebaprofessionaalsus, saamatus. Keegi ei taha teada, kuidas teie seda vorsti seal teete. Me tahame seda vorsti saada, avalikus tahab, et riik oleks korras, toimiks ja majandus kasvaks. Sellega te hakkama ei saa. Te teete teatrit meile kogu aeg. Ja mis puudutab ressi, et sügisel me teeme ressi, no kulla inimesed, majandus kärsab ümber ringi niimoodi, et me oleme aastas 2010 oma majandusnäitajatega. 2010 see oli eelmise sügava kriisi põhi. Ja te räägite siin, et aega on, mõtleme, arutame siin, loobime ideid seina peale ja siis vaatame äkki augustiks midagi pakkume. See eelarve, mis võeti sügisel vastu, eelmise aasta lõpus vastu, see eelarve ei tule mitte mingi trikiga kokku. Mitte miski sellest, mida te olete planeerinud, ei toimi. Ja loomulikult see, mis Urmas ütles, see oli tõesti hõrk huumor. Kõik, mida enne valimisi räägiti, on osutunud ju valeks. Õpetajate palgalubadus oli vale, seda, et maksud ei tõuse, on vale, seda, et automaksu ei kehtestate, on vale, seda, et te toetate Ukrainat, on vale, kes teeb Slava Ukrainat ja kes teeb Stark logistikut, kõik on olnud vale. Aitäh. Marek Reinaas, Eesti 200 reiting on kukkunud alla künnise. Teie erakonna esimees Margus Tsahkna on juba nii-öelda laenamisest rääkinud. Kas see on selline meeleheitlik rapsimine, et kuidagi üle künnise saada või? Ma arvan, et laenuga üle künnis Eesti Vabariigis ilmselt uuringutes ei ole võimalik saada. See, mida Eesti 200 ütleb, on, ma arvan, see, mida ütlevad ka Eesti ettevõtjad. Juhul, kui on tegelikult olukord, nagu praegusel hetkel Eesti majanduses on, siis selle jaoks, et sealt
välja pääseda. Ja muuses eilsel meie riigi eelarve strateegia koosolekul me väga olulise osa rääkisime just nimelt mitte ainult rahandusest ja maksundusest, vaid ka mis moodi teha majandusreformid ära. Ja selle jaoks, et neid reforme teha, ega need ei kuku taevast alla. Selle jaoks on vaja investeerida ja Eesti 200 on nõus võtma laenu, juhul kui see läheb väga selgelt erinevate reformide ja investeeringuteks. Aitäh. Aitäh. Andrei Korobeinik, üks kokkuleppe, mida eile tõesti siis RES-is ikkagi tehti, oli see, et luuakse mitu töörühma. Kas me võime nüüd siin õhtul rahulikult magama minna? Jaa, ma arvan, et lahendused sünnivad. Mõni komisjon võiks ka abiks olla, et kuna tehisintellekt läks puhkusele, siis noh, tõepoolest poliitikud peavad seda tööd tegema. Aga veel kord, miljard eurot on olemas. Pool miljardit on Anneli siis maksuküüru kaotamine ja pool miljardit on pangamaks. Ja me ei saa kahjuks Reformierakonnast lahti enne valimisi. See on fakt. Ainuke loodus, kuidas me saame adekvaatset poliitikat, siis majanduspoliitikat teha, on see, et partnerid survestavad Reformierakonda. Urmas ei saanud hakkama, tõepoolest ma Urmasega olen nõus, et energiakriisis läks kehvasti, aga võib uuesti proovida ja siis võibolla me saame sellest majanduskriisist välja. Vastasel juhul see kestab kuni valimisteni ja siis kõik on vaesemad. Aitäh. Seda me ei taha. Aitäh, Korobeinik sai isama küll hakkama, ei maksa muret. Jaa, me ei jõua enam kõigile anda võrdselt sõna saate lõpuks. Anneli Akkermann, 5-1 on praegu Eesti poliitika, maastik, Reformierakond versus kõik. Mida pika rahalise plaaniga teete? Rahulikult liigume edasi ja ma tahaks võibolla koalitsioonile selles mõttes tuhka pähe raputada see, kui poolikute lahendustega jookstakse üksteise võidu välja nendest teada andma. See ei ole päris avatud valitsemine nii nagu seda mõeldakse, vaid see tekitab ärevust. Ja ärevus on emotsioon, mis majandust ei kasvata, vaid pigem tõkestab, et inimesed on ju emotsionaalsed. Inimesed sellest on isegi Nobeli preemia antud, et pigem üks plaan pikemalt ja me saame sellest välja, mitte nii, et iga kuu mingisugune uus rapsimine või erinevasse. Riina Sikkut, mis on sotsiaaldemokraatide plaan, kuidas majanduslangusest välja tulla? Ma kõigepealt ütlen, et tõepoolest Eesti 200 programmis ei olnud automaksu, Reformierakonna programmis ei olnud abieluvõrdsus ja sotsiaaldemokraatide programmis ei olnud maksuküüru kaotamist. Sellepärast, et ühegi erakonna programmi ei viita täismahu sellu, tegemist oli poliitilise kompromissiga. Ja nüüd majanduses. Meil on oluline ressurss, on inimesed, neid napib. Panustamine haridusse, odav taastuvenergia ja tõepoolest sellise keskkonna loomine, kus on võimalik mugavalt kiiresti ja bürokraatia vabalt äri alustada ja kõigis nendes suundades valitsus samme astub, kes nimetab seda personaalseks riigiks, kes nimetab bürokraatia vähendamiseks, aga see on see, mis on olnud ka ekspertide soovitus. Meil ei ole võimalik mingisuguseid suurte toetuspakettidega ennast siit juukseid pidi soost välja tõmmata. Me peame vaatama pikalt haridus, odav taastuvenergia, kohalik energia ja lihtne mugav ettevõtte pidamine e-riigis. Urmas Reinsalu, positiivne plaan. See valitsus peab kukkuma. Esimene samm, kuna ta on täiesti juhtimisvõimetu. Panite tähele, ükski nendest positiivne ei rääkinud midagi sellest, positiivne. Mis siis on nende nägemus. Eurorahad võtke kasutusele, panna teile konkreetse ülesande. 21 aastat saati 2,9% olete suutnud kahe aastaga kasutusele võtta. Teine asi, kohe tuleb teha negatiivne eelarve, et vähendada valitsemiskulusid. Ja kolmas asi, te peate taastama dialoogi ettevõtjatega, te räägite, mida ettevõtjad ütlevad. Ettevõtjad ei ütle mitte mingit raha toetus on vaja. Jätke meid rahule. Lõpetage Eesti majanduse kägistamine. Te tegelete sellega süstemaatiliselt, seetõttu on majandususaldusväärsus oluliselt madalam, kui on ta Lätis ja Leedus detsembrikuu baromeetri järgi. Nii, see oli Urmas Reinsalu positiivne programm. Saate lõpetuseks saate aeg on loodsetult läbi. Aitäh. Ja selline särtsakas debatt see õhtus. Aitäh vaatamast. Homme õhtul on esimene stuudio taas eetris ja Mirko Ojakivi külaliseks on samuti majandusteema debatt või siis jutuajamine tuleb Indrek Näivalt. Just, kohtumiseni. Head õhtud.